soy vaga por naturaleza. Soy de esas que se queden 20 minutos más na cama después de que suene el despertador. De esos que dicen 5 minutos más y después queden 2 horas. Pero al final non soy tan rara, porque cada vez hai xente máis vago e entón les empresas tienen que facer inventos pa vagos. Por ejemplo, en Mando la cochera, ¿quién tiene ganas de salir del coche, abrir el portón, volver a meterse en el coche? Nadie. O el Mando la televisión. ¿Quién quiere levantarse del sofá sin la tele y volver a sentarse? Pues nadie. Y para eso inventen el mando a distancia, porque si no, los vagos tendríamos que usar la escoba a distancia, ir pegando los botones. Entonces, cuando estás azotado viendo la tele, dices: coime, faltame las patatas fritas y la Coca-Cola. Pues para que eso no pase, yo monto un campamento. Voy para el sofá con las patatas, la Coca-Cola, la escoba a distancia y un bote. Un bote, sí, para cuando tengo ganas de mechar. Y diréis: ¿qué fais para comer? Pues hay otro invento para vago, que es la Thermomix. Tú metes todos los ingredientes y en 5 minutos tienes la comida hecha. Pensándolo bien, la Thermomix asemeja al cuerpo humano. También eches todos los ingredientes, lo que pasa que salen en forma de mierda. Un día estaba yo en el campamento y de súbito suena el teléfono. Entonces voy para allá, agarro el teléfono y dicen: hola, soy Marisa, la de la telefónica. ¿Está el señor o la señora en casa? En casa no, estoy cansada. Cuelgo y llevo el teléfono para el campamento. No vaya a ser que vuelva a sonar. Entonces siento otro sonido: pi, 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 pi. La Thermomix, ya está la comida hecha. Levántame a trompicones y voy para allá. Quería llevar la pota para el campamento, pero pesaba mucho. Así que tengo que echarlo en un plato. En esto que suena din don la puerta, pues paso, porque no puedo llevar el timbre para el campamento.